Pini ke census hedi pamalo duk dophrat lo mane. Adi 0688 ha. Oh, 0688. 0688 along. Hedi ladak ke rubber bagan do hedi ladak hedi. Amat anke hala angsong satellite la map pen langlo, Google Map pen langlo. Anke ladak abang asapso ting dokok piat lo, anke laso athai nelitum kahumri dam. Oh. Mane laso census abang ke lalo la house census pinang mati di. Mane konat ma la angsong satellite pen ketheklong hedi. Mane laso athai abang humri damvek nangpo mane. Lasi nelitum ta hedi. Jo la tovar cher cher char char nang an ta he. Masi dun nanglap lo. Oh, lake asapso fishery ason dolo ke jo. Amat lang tong e hat pon ning ne mate chini pin lo. Laso census ke lason lo do marli labang ke hedi. Ningkan kep pen ephong mane ko-an hedi angsong satellite pen theklong hedi ting elok chot tame hedi. Humri damvek nangpo. Jong he inglong arlok along le la area along le isi KP a-map area along le puri damlok hedi. Inglong arlok tame hedi. Lake humri dam nangvekpo non itum ladak along la rubber bagan do mati hedi. Ladak abang ke rubber bagan along dodun atum ta thekji hedi. Puvoiphit tame ladak ta hedi house number ladak ta pipon nangkokpo. Nangkele thu ke hedi ko-an tong ne anglong nangpar lap yat lap lo. Dak abang ke lahai along ke. Jo. Ke rubber bagan side lo. Ladak Taralangso la KCS aklam de Karbi Youth Festival aklam along abang ke hedi. Labang ke Vaisong adon ri lo. Ladak pen damlo plong de hedi. Anke labang ke helipad si pu aphrangpo. Helipad det si hedi. Anke arlong arlong pho pu do marli. La garden lahai de hedi, helipad det te garden marli hedi. Anke lapu thu ke helipad pen vangpet adon ri abang le jo. Vaisong adon ri lo. Ye lapu ke sob rong side lo. Lapu ta paver block, anke lapu ta paver block lo. Dak abang ke anke cheketi anke mo la. Yo, labang ke KYF boundary di arlo lo di labang ke. Karbi Youth Festival, Karbi Sonim Sorong Aji holo plong hedi. Anke ladak ingpupo, lapu pensi chedam chevang titi lapu-an pen abang ke. Anke ladak pen abang chedam chevang o bon jo lake don hajar nana rokom lo ke jo. Jo, lapu ta. Ladak hedi angkrak mi biliat ning ho, lapu pen chedam chevang aphan hedi. Mane siksak o titi la. Mane alhokam ke anuttin aning si kaprek mane di, lapu pen dampo kopi pine lahai tame hedi chonghu dam-et tahai lo. Lasi lason kedam evang athai hedi asapso ta angkrak bibi pin ning. Mane ladak department store along ke along tin ta wire sayar bo current a-bulb di pine lahai bi pin mane di do marli. Lahai le he. Lapu pen hedi lason angkrak pa hedi bibi pin ning. Kopi meyong ta dak rong emi amen ke? Rongding A. Rongding A. Dak ke ningkan hini na chot lang do marli. So athai along nangkhuli ke hedi. Puke ingram pikpik lang ya. Oh. Ini ke bayong i thu ke do ma ave ma. Yo. Arlom ke arni ta khorpik mari di. Choi chai cham lok lo. Mai osomar si lahai si tarkrai lo. Ladak ke hedi, arni kangsam along te ladak ke non ason si lun rot ko non ta ahok ma alun si rot kong lo ya ho. Lake di, nangtum arjulong lo mati di. Labang ke laso angkang aphan det lo di labang ke. Yo, lake KYF angkang aphan det lo. Keme soso si yo do marli nanglitum ta hini nai pulote te. Lahai chai nong hedi, kejor-i do nangtum abang si nai pulote hedi. Yo lake langme ong-ong lo. Yo. Langme pikpik an lake hedi sob agakhir do pikpik lo do marli lahai abang hedi. Ejon jongsi nanglitum hedi. La nai pulote 70, 80,000 ning do hoi. Yo. Lahai abang hedi. Nangtum jongsi aso paro nangpo gakhir sodam pop lo lapen la aso atum jongsi pon-i pulote 7, 8,000 ning do lahai atum abang ha. এইটো ডাঙৰ হোৱাৰ পাছত 7, 8,000 হ'ব, এতিয়াতো কম। এতিয়াতো কম হ'ব ন? এতিয়াতো গাখীৰ খাই আছে, এতিয়াতো বিক্ৰীব নোৱাৰো। হয়, হয়, হয়। গাখীৰ খাই আছে ন। আপোনাৰ ইয়াততো কিমানটা আছে গৰুটো? টোটেল ইমানটা হয়, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, নাইনটাই আছে গাখীৰ দিয়া, আৰু নাইনটাৰ পৰা এতিয়া পাঁচটাই দি আছে, পাঁচটাই এতিয়া বাচ্চা দিব। অ, পাঁচটাই গাখীৰ দি আছে ন এতিয়া? পাঁচটাই গাখীৰ দি আছে। এনেইতো একদিনটো কিমান লিটাৰ পায় পাঁচটাৰ পৰা? পাঁচটাৰ পৰা কিমান? 10, 15 লিটাৰ। 10, 15 লিটাৰ পায় নেকি? অ, চব মিলাই কিনি। চব মিলাই কিনি এক টাইমত। নহ'লে ডাঙৰ গৰু থাকিলে এক টাইমত একটা গৰু কিমান 8 লিটাৰ্ছ, 9 লিটাৰ্ছ গাখীৰ দিয়ে। আমাৰ তাত এনেকা গৰু নাই না, চব জাৰ্চিয়ে হয়। অ, হয়, হয়। আৰু এটা গাই 2 লিটাৰ, 3 লিটাৰ, পুৰা মিলাই কিনি 10, 15 লিটাৰ্ছ হয় এক টাইমত। Bo, normally jo dopikpik lo gakhir long hedi lasi. Lahai atum abangke aning hangre teti lo atum aphan abangke hedi. Jo la fan aphan abangke, এইটো ফেনটো কি কাৰণে থৈছে? এইটো গৰমৰ কাৰণে, ঠাণ্ডা থাকিবৰ কাৰণে। এইটো ব্লেক কালাৰ গাই আছে না। হয়, হয়। গৰম বেছি লাগে সিহঁতৰ কাৰণে। এইটো কাৰণে। Bo. এতিয়া দানা চানা খিলাই কিনি চব গাই কাৰণে ধুম। পানী পুৰা মটৰ চালু কৰি কিনি। Amat latum abangke hedi non ke barla la ting pinak mati hedi ting pinak lo amat latum aphan hedi phang-okpikji gorompikji mati hedi amat lasi lahai fan kebi pilo jo. Lake bagan lahai along nangkok lo dam phone nangkok hedi amat ke miti an lo hedi. Domarli he, non neli kedo abang hedi he, ladak Taralangso, ladak Eco Park mate, la Kajir Ronghangpi, ladak kejui kelang athai along lo, lapu Sertalin adhurom ahut pen vanglo plong hedi ladak hanging bridge pen lapu parai lo, laso athai along lo ho. Amat elong asap, elong asap lo domarli nangpaklang hedi. Pu an kejui athai dopik lo. Labangke Taralangso ladak Eco Park along ladak abangke IB lo, ladak kedo kesang athai hedi. Bel lo lahai along abangke hedi. Anke hala pu anatthu abang hedi, havar pen kevang pen kedo athai side lo. Anke labangke Sertalin adhurom ahut lo jo. Jo. Kelut adon ri lo lahai ta. Lapen lahai amir e hedi. Jo. Lake thengpi, so thengpi ke hedi labangke dingpikpik an jo lahai an ke jo. Jo langdingpik an ke lapu ta kelut adon ri lo. Lake Taralangso Eco Park along, Kajir Ronghangpi Park along hedi. Ladak IB abang lo. Jo, langmepik an. Arum thu hedi ingni re meme jo lahai ke sob bap side lo. Anke so thengpi abang hedi nanglitum emo nangnelo labangke hem along hedi. Lirsim ma hedi, iksim ma lang imepik laso amir abang. Ador sodak anta laso amir hedi pirang an unasi hedi arong pharo thom pitian a. Wow, jo. Ke lapu abangke kelut keng adon ri hedi lapu anta. Gate hepikpik an ke ho. Ai hem ta he. Ke lapu abangke kesang dam athai le jo. Pu abangke mohor achene athai le pini non langdam nang puta hedi. Oh. Ladak ke nangkesang athai lo angsong abangke glass ne pini si hedi. Glass fitting chen lo domarli. Ladak arve nangphiphi bang arve nangphi tame. La lang do tame lahai along pen lang aling chiti-et po lilap po. Ane ke langme laso athai hedi domarli. Jo lapu along lake YF hulu plong hedi ladak ke monit si cheyang jelo. Monit ke-ong-ong he. Ladak Kajir Ronghangpi Memorial Park ladak Taralangso along hedi. Labangke akumlin lo jo. Ari arvi ar-e abangke la kendu side lo jo. Labangke Kajir Ronghangpi akumlin lo. Jo lahai abangke sob okhi pipi ne lahai po side lo keselam hedi cement pusi selam side lo. Jo lahai ke. Anke labangke vo ingkek thengpi alongsi labangke ardon chon si keselam lo hedi. Anke dak adung dolang. Jo labangke thengpi arong along hedi. Theru atum abangsi ingni lun lam jat lo. Anke lapu abangke lake bongkrui lo jo. Jo. Laso boundary arlo an thu ke hedi lason side lo. Jo nangpangno ham se lo jo lake. Jo di. Anke non lapu pen langdam nang de ho. Lapu pen neli pen an dak pipi si do ma hedi nangpaklangpo. Votoklor atum he. Chuvakpo anke lapu abangke lake vo inghu. Vo inghu lo. Laso la Kajir Ronghangpi boundary hedi ladak abangke. Pu abangke la ingkai chelong hedi. Laso athai along abangke hedi. Jo labangke recho pine pine lo bon. Nangtum mo thanang than noi la comment lo hedi anke lapu abangke pipine okhi lahai he jo. Thiok. Lapu abang ta kendu le jo. Wow. Laso boundary arlo ke hedi, homasi. Sonsi dolap lo. Ke labangke. Jo ho. Keselam hedi langmepikpik. Pu abangke voram lo. Lapu abangke okhi lo. Lake tangka. Aphrang phrang apoisa along hedi lahai abangke dolap jo. Anke lahai abangke komat tong pahingno ne jo lahai he. Amethang ke hingno ne mati di. La monit atum lahai ke kardonji la achilun ardon lo pulote, khang un-e mati lake chinglok vekpo, hing chinghang vekpo. Laso apotlo labang ke. Jo la bongkrui hedi, okhi chonep apotlo labang ke. Jo la vi ason ta dokoklo mati hedi. Oh. Anke dak abang ke. Dak abang ke phirui yo phentoi ket lo. Anke ladak abang pilo ha. Bo ladak abang ke angsong vupar don chonchan ma hedi. Anke arum abang ke. Ya ho. Krishna atum lo bonang ke pongsi ta podong ke yo. Thengpi arum along hedi. Anke dak abang lo thula, labang ke ingnar lo. Non ke arve kejang yo, man dak dokan si pati bin neli ta hedi. Oh, lake neli bike lo. Bike lo hidup deh, stop non non sri. Non ke arve jang ong sri dak dokan si pati bin pon lo yo. Ma arve kangsam lo hedi, non ke porphai baji 4 ra akethem lo arve kangsam hedi. Amat arve jang dut lo yo, amat dak dokan along si pati bin pon athai ta. Sap top hedi pati bin ponlo. Nai scooty abang ke scooty top lo, arve jang susi. Apa sih ke non aku hedi la non neli kedo abang ke, laso tovar dam ko, non hedi lake hala helipad anung do mati hedi. Helipad anung la power block do mati, power block tovar si kodam lo labang. Kopi anglong pu labang eh. Singhason ne kali pu la. Singhason na, Singhason na. Singhason anglong lo ma la. Khonbamon anglong. Khonbamon Singhason hedi. Amat dak abang ke angsong hoi sinai do ma hedi, ma angsong chechar lap yo. Bo, ladak pen ta langmepik kedo mali. Yo, thai kaselam hedi. Oh, yo. Pu abang ke jo, langmepik ke ladak song song pai nang senang dia. Song song hedi pini kam keklem dong vang vang ve bon jo. Oke, dak abang ke angsong si lo. Bo. Dak abang ke pirthe pen chechar det le yo. Oh, jo. Ke lahai abang ke hedi, KYF aklam lo. Oh, KYF aklam abang ke ladak yo. Oh, hala abang ke. Oh, laso athai along abang ke, hala abang ke Nothengpi lo mati hedi. Nothengpi along lo yo. Oh. Kelang me so si yo don mali. Athai hedi lake angsong two floor lo dak pen he. Domepik dak lo, dak ke hedi barla homoi ke domepik ho mane lapu lahai ta parpong chian lo mane hedi yo. Eko dak ke pi athai lo ho? Pi arong lo dak ke? Ha? Lumjong Sarpo. Rongpha arong lo di. Lumjong Sarpo pi lo ma laso area amen ke ho. Oh, lapu ke Disama kedam tovar ta chulo di. Ma ladak. Oh, ma hedi hala plaster ali pen asap so pu ar-e nang soi nanglang laso athai ladak abang ke. Pipini lahai practice ata, football lahai pathu thai le hedi. Anke non lapu abang ke asap so hala hedi, daso sudam che lo plong te Assam Rifle atum hala pu abang ke fencing chulogai cheno to ho. Kali lapu hala Assam Rifle atum latum fencing nangkangkai ko-an ke helo lang ke. Oh, langdam nang di. Ingnar do ma lahai lo. Ave ma. Oh, don marli lapu abang hedi, vipi lang ta ne map pen hedi ladak location mane chomilai ledet ma hedi ne abang ke. Alanglitum si hang. Lahelo bo ko? Assam Rifle atum lo la? Oh. Oh. Ikupu kedam ong ni lo bang ap thor thor ajar lo. Ap e. Jo lahai atum sinai nangthan dunlok lo. Darong sodok. Nangte football player che kachedan po ma? Komarli. Hidi ali yo kedam nang he. Oh. Dona ne don dodam chom dodam chom hedi ya pinak ma hedi. Komarlo siksa ko lo. Lahai abang ke thengthe yo, kri paka paka lo anta hedi. Yo, komantu tong athai chini pen ya sa kri pikpik an lo don marli. Lahai thengthe ke, lahai ke yo. Jo thengthe ke meso si. Komarlo. Duk duk sob lagi tovar ke itang thak sui ni pini. Oh, manu nai neki? Oi, Malik. Malik. Yo, lahai don arlo bon idu. Yo, hem ke lahai. Lahai jambili thon lo yo. Ko-an ke langme yo di jambili thon di, anke la room abang ke chong pen nok lapen cheng. Cheng lo yo bidun ke dak abang ke. I love Taralangso pu athai lo. Lahai ke. Diphu ke hedi jo lapu la Taralangso la tower clock lele ko pen hedi ladak pu nangsoipet noi hedi leng pulote. Jo pu abang ke hedi dopiklo. Lahai alam ta hedi sok elap elap lo. Amat non neli abang hedi lapu census akam kevang ma hedi, adon aphai nangkahisap kevang amat hedi theklong lok lapu nathu. Yo ke langme sose damari lahai alam abang hedi sok elap elap lo. Anke la abang ke neli border lo. La hedi akhok lo ma hedi. Hedi akhok pen lapu-an ke neli lo. Anke hedi pen halapu-an abang ke hedi. Hapu abang ke komat tong apuri ne chinidetlo. Lake hedi lo mati hedi. La hedi akhok do. So hedi akhok lo pulote la abang ke lapu-an abang ke neli lo. Ha, Clergy Restaurant an lo, clock tower le kai an lo neli abang hedi. Amat non abang athai mepik so athai lang abang e.